Nyob zoo, hnub no kuv coj peb tuaj noj mov ntawm ib lub tab laj na. Ntawm no, ntawm ib lub tab laj ntawm no. No kuj yog ib lub tab laj uas nws muaj a ham thaib no yom, muaj ntau tsav ntau yam na. Ho cov menu lawv muaj ces yog raws li daim paib ntawm no. Lawv kuj muaj xaj tias hu Panda thiab no yom, muaj ntxim qab ntau na. Ces nej pom txog qhov tom no ces tias hoj li daws xiav khuam yom, ces ntawm lub lab kuv tuaj noj mov ces nyob rau Phoo Xab Vam na, nyob ntawm lub pab nroj ntawm no. Ntawm lub pab nroj ces kuj los rau roj thiab, siv hoob nab ntawm no thiab, muaj chaw noj mov ntawm no thiab yom. Ces kuv yuav nkag pais review kiag sab hauv no. Nws kuj muaj cov rooj ntxim qab no na. Thaum no kuv tuaj rau yav uas 5 moos li no lawm ces tsis muaj neeg na, 3 moos tsis muaj neeg os. No na, hab zoo zoo nkauj na, ces qab tsom xu yaus sab no los rau nej saib dua na. Ib pliag seb os kuv ho tau kuv tais mov ntxim qab npaum li cas na. Ok, tau los. Tau na, ces kuv kuj ntim hauv lub kev no xwb yom, rau qhov tias kuv tus hlwb tos tsis tau na. Ua cas ne? Los, ua cas? Tha qhov peb los? Ces pais tau lawm. Ntawm no nws kuj sau tias txog los Xiav Khuam na yom. Ces kuv kuj nkag kiag mus hauv tsheb lawm. Nkag kiag mus hauv tsheb li no, li no lawm na. Ntxim qab. Ces pais tim tsev los? Peb saum no mas qab tshaj plaws ces peb los mus tsev los. Ces khoom tau rau kuv ces peb los mus tsev na. Tsw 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 tus ntxhiab no kuv niag niag kuv thuav lawm thab. Kub kub ne. Hoob nab. No cov lub tsheb. Es Noob Ntxhais nkawd mus los tsev os. Ntawm no lawv kho cov niag cav ntxhw khaub ncaws thiab tub yees uas nws piam piam na. Tsheb coob coob heev tam sim no na. Ces lub ntawd twb mus laib peb mus tsis laib ne. Lub ntawd twb mus laib peb mus tsis laib os. Ces koj tsis xav kaus mom lawm, txoj no es tas lub nyaum dhau no kaus mom. Ni, koj txhob pw, ib pliag koj me nkawd thiaj li coj koj mus, koj thiaj li nquag lawm, caij dhia xav dawb dawb. Pw so kom txom txom mus thiaj li muaj zog dhia no. Dab ntub ces mus txog ces tsaug zog. Tsaug rau yam no yuav sawv li quaj quaj zog no. Muaj ob niag tsa xwb hos. Mus txog nkawd me los mas tsa ces tsa tag, mus mau laub pais. Cov paj saum no yog paj dab tsi? Paj pos. Lawv ywg kev los yog tias ntuj los nag ne? Xyoo no mas tsis, yog yus tsis yuav poj niam ces ntshe yus twb npaj ua neeg dua xwb ces tiam no tsis muaj poj niam yuav li. Ab, ntawd ces koj pais ua yus mog, yus yuav poj niam yus coj npej tsis muaj poj niam yeej tau yam nkaus mog. Es kuv hais na. Niam, tsis tas koj hais os, tsis ua kuv hais xwb os. Yog tias yus tsis yuav poj niam ces txog 30 no tag lawm ces yus yeej yuav rov qab mus ua neeg tsis mus ua si thiab no ces hais txhais tau tias yuav poj niam ces zoo lawm. Yog tias yus noj 30 tag nrho ces yus twb rov qab pib mus ua neeg thiab. Tsis muaj poj niam zoo dua na ha. Yog koj tsis muaj poj niam ces koj tseem mus leej ua si lauj no yom. Thiab Tsis tas li ntawd los yus yeej, kuv tus kheej mas yeej xav khwv nyiaj xwb. Muaj ib xyoo, xyoo corona ntawd ces peb yeej tsis noj peb caug li xyoo ntawd. Ntawd ces noj kiag peb caug nkaum tag tag nrho ces hnub xiab ib kiag. Ces peb twb mus thaij nees, xyoo peb mus coj nrog xiam thaij, coj kiag tus hais tias puas mus ua si, tsis mus no ces, tsis mus ces thaij nees no ces pais. Txog ntawd mas leej twg los vaj vaj ib yam nkaus. Lawv los mus tsis tau ua si qhov twg, nej los mus tsis tau ua si qhov twg. Peb yeej tsis xav ua si, tau xav yuav. Siab xav mas, yeej xav kom khwv tau me ntsis nyiaj rau mas yuav na. Tsis xav nws mas yuav kuj cob cia. Hais leej twg? Cob cia tias yeej sib yuav thiab ntag, tab sis mas nyob nyias ib ntus tso mas nyob ua ke rau qhov tias thiaj li khwv tau nyiaj no. Cob tam sim no na. Cob, cob xwb. Kuv mus nyob tsis xauj xwb. Kuv mas kuv tsis muaj tsev nyob, tsis muaj npas ntxim ne, kuv niam nkawd tias kuv tsis muaj npas ntxim, kuv niam los kuv tsis muaj npas ntxim ne. Ib hnub tau pab ob niag tim. Tsis yog li ntawd, kuv mas kuv muaj tus qhaib, kuv tsis ua ntawd los. Muaj tus qhaib cia kuv tsis ua li ntawd los, kuv tsis muaj kuv yeej tsis ua li ntawd ne, tab sis koj mas koj hais tias koj yuav tau mus khwv nyiaj, tsis muaj tus khuam tes khuam taw ne. Tsis muaj tus nyob sab yam kuv ne. Kuv twg kuv khwv khwv ntawd mas kuv xyoo kuv ntseeg tau tias nws zoo ntau na. Tab sis koj tsis paub xwb, ib hnub twg mas koj yuav ua kuv tsaug thiab. Ho kuv tsis paub xwb, ib hnub twg mas kuv yuav ua koj tsaug thiab. Ua koj tsaug ne. Qhov tias mus thaij nees sab sab los txog ces twb hmo tau ces los noj hmo xwb. Ces tag kis yuav twb ntim lawm mov ces mus lawm xwb no ces tsis khwv os. Qhais os. Koj hais tias koj pab tsis tau kuv no, tab sis koj saib kuv khwv tshaj koj ces koj twb ua lawm. Pib pib fais lawm, fais khiaum lawm na. Lem kiag rau lub tsheb cav ntawd pais. Laj pem tus no tsheb coob ces thov pais kiag txog kev no xwb. Yes. Tshuav nyiaj mas. Hnub no vas xaum lawm laj ua. Vas xaum ni qhaum mas li thiaj laim laim los li ua kawg na. Lawm ua rau tom qhov no, tuaj noj ob lub hab ntawm no ces ua na ne, kuv muaj hab nws nres. Muaj tus ntshe yog lawv pab no no coob li ua thaum no. Puas yog? Wow, ci tau ntoo tuaj lawm, puas yog? Tsis pawm. Txhob pawm, txhob tsis thiaj thiaj. Yog. No pawg tau mas txog thiaj tau los cas peb yog los nuj. Ub, ci lub hnub tuaj dhau. Muaj kuj tiv os lauj, caj dab os lauj. Ci lub hnub dhau. Ci yuav, ci lub hnub. Lub hnub ci kuv dhau na. Qab seb puas pom tsheb. Ub, lub tsheb los. Lub no dhau ces peb mus kiag xwb. Ok, pais los, let's go. Go. Kub dhau li os. Ncaj lub hnub kub. Koj mus caij slider pem los? Slider nyob qhov twg? Pem, lub sub qhov lub npoo. Pem mas li no lub pem no. Yog lub lawv ua fis pem na. Tej tsis them nyiaj los tej lub them nyiaj. Lub pem lub zawg tsis yog slider yog. Lub slider yog lub tsaj tsaj no, lub loj yog. Neb caij lub tsis them nyiaj. Caij lub tsis them nyiaj na. Caij lub them them nyiaj os, tus lub haib haib thiaj haib os. Es lawv tso nkauj ib sim rau nej tsaj os. Tsis tso nkauj li. Tso comment na. Ci lub hnub dhau li. Koj nyiam dab tsi tshaj plaws, koj tsis nyiam Superman puas yog? No, koj tias kuv yog poj niam kuv tsis nyiam Superman no. Kuv nyiam Elsa xwb os. Superman. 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 No nws twb tawm qhov xab fais, yog li koj ntawm wb tsev lawm. Dhau kiag ci lub hnub no kom txhob ci wb thiab lawm. Kuv tsum li no. Ntawm no na lawv cov kib laj. Hmo no lawv los ntxov muaj sij hawm los xuab me ntsis no. Cov no yog cov rov qi hlau lawm. Hnub no kuv pom lawv mus xiam tim dej npav hnyav tas zog. Puag tim twg, tim Scandi? Kuv pom es puag ta kuv nyob hauv tos lawv ua mov no kuv pom es niag phuab vaj Scandi no. Hnyav khaub ncaws Hmoob mus tib si. Wb ob khub no ntshe lawv twb ua xauv tag nws twb tsis paub. Twb tsis paub mus los mus hnub twg thiab li. Twb tsis paub tej niag kib laj no. Tag kis mus hais rau txiv seb txiv puas yeem txog nrad, me nkawd twb xub los txog wb. Txog tsev na me. Me nyuam tsheb no no. Ces koj wb tau yuav lub luv thib fais ntawd. Thib fais yam nyiaj. Es wb mus nram tsev los caij lub ntawd li. Txog tsev os. Peb nkag tsev.